Иуӕй-иу адӕймагӕн зын вӕййы йӕхи ӕрмӕст иу професси уынын, фӕлӕ адӕймаг царды йӕхи куы ссары, уӕд йӕ хъуыддаг дӕр хуыздӕр ацӕуы, йӕ цардвӕндаг дӕр уӕрӕхдӕр вӕййы, уымӕй дӕр куыстуарзаг куы вӕййы, уӕд. Уӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕ нӕ абон алӕвӕрды уазӕг Дыгъуызты Залинӕ у алыварсон курдиаты хицау, рӕвдз у музыкӕйы къабазы фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ, кусы зонад-иртасӕн институты дӕр. Чысангоммӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ уыдысты Зӕлинӕйы мад Нора ӕмӕ йӕ фыд Дыгъуызты Хазби. Хазби кӕд йӕ миддунейы бӕллыд, йӕ хӕдзары къӕсӕрӕй йӕхицӕй дарддӕр нӕлгоймаг хуыстаид, уымӕ, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрыстыр ӕмӕ буц уыд Хуыцауӕн цы фондз чызджы балӕвар кодта, уыдонӕй. Хотӕй фондзӕй дӕр сӕ рӕсугъд хъӕлӕстӕй зарыдысты алыгъуызон зарджытӕ, цагътой музыкалон инструменттыл дӕр. Ӕз райгуырдтӕн бирӕ сывӕллонджын бинонты хсӕн Сатихъары хъӕуы Советон дуджы. Абоны бонтимӕ куы абарай, уӕд уыцы дуг тынг хъӕзныг дуг уыди монон ӕгъдауӕй. Арӕхӕй фӕмысын, мӕ бирӕ фӕхъуыды кӕнын. Уӕды дуджы кӕд материалон ӕгъдауӕй адӕм хъӕздыг нӕ уыдысты, уӕддӕр мӕ ныййарджытӕн стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ хъӕуы цӕргӕйӕ сӕ бирӕ сывӕллӕттӕн кӕй радтой духовон, монон хъӕзныгдзинад кӕй хонынц размӕдзыд хауй. Бирӕ фӕхъуыды кӕнын мӕ хотимӕ дӕр арӕх фӕдзурӕм. Ерын уӕды дуджы нымонын ахӕм сыхӕгтӕ уыди хъӕуы мӕ фосимӕ ӕмдзард кодтой. Ӕмӕ мӕм худӕг дӕр фӕкӕсы, мӕ махмӕ та уыцы дугы фортепиано дӕр уыдис, алыгъуызон музыкалон инструменттӕ. Ӕмӕ мӕ фыд кӕд хъӕзныг лӕг нӕ уыд, уӕддӕр йӕ фӕфарст уыдзӕн. Ӕндӕр мӕдтӕ нӕ уыдис мӕ зӕгъын пианинотӕ мӕ чингуытӕ мӕ газеттӕ ӕлхӕдтаиккат мӕ фыссын кодтаиккат мӕ дам хъӕзныгдзинад зӕгъгӕ уый мидӕг ис. Уый ӕз абон бамбӕрстон. Зын уавӕртӕ уыд. Материалон ӕгъдауӕй иттӕг хъӕзныг нӕ уыдысты, мӕ фыд ахуыргӕнӕг уыдис. Уӕд Сатихъары хъӕуы уыдис райдиан скъола. Ӕмӕ уыцы скъолайӕн къухдариуӕг кодта. Ӕмӕ домаг уыди, домдта нӕ, хъуамӕ кусын дӕр уарзӕм, хъуамӕ ахуыр дӕр кӕнӕм, хъуамӕ размӕдзыд дӕр хъуамӕ ӕгъдауджын дӕр ӕмӕ уый кӕмдӕр сывӕллонӕн зын уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мад дӕр тынг, тынг карз уыдис, хъомылады тынг, махӕй мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, спартанское воспитание. Хуыцау бахизӕд мӕ гыццыл исты фӕрӕдийай, гӕнӕнимӕ дӕ ӕхсӕвыгон уынгмӕ дӕр рарвыстаиккой мӕ фӕбадтаис уынджы. Мӕ хотӕ тынг адджын уыдыстӕм, афтӕ баззадыстӕм абоны боны дӕр. Фондз хойы уыдыстӕм мӕ хъуыдыйӕ кӕнын мӕ ӕз бынтон чысыл уыдтӕн, мӕ хӕдзар уӕд амадтой мӕ ныййарджытӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ не вдӕлдис, уымӕн ӕмӕ мӕ мад дӕр мӕ фыдӕн ӕххуыс кодта, ӕмӕ ӕз мӕ хистӕр хомӕ дзырдтон. О, мамайы бӕсты дӕр-иу мӕ хистӕр хомӕ хъӕр кодтон. Тынг адджын уыдыстӕм, гыццылӕй дӕр уыдыстӕм бӕрнджын, бынтон гыццылӕй. Бӕрнджын, ӕгъдау, хъуамӕ хӕдзары куыстытӕ дӕр кӕнай, хъуамӕ ахуыр дӕр кӕнай. Херын гыццылӕй кӕд физикон куыстыл нӕ фтыдтой, уӕддӕр нӕ ӕфтыдтой ахуырыл дӕр ма алыварсон размӕдзыдыл дӕр. Зӕлинӕ скъолайы ахуырмӕ дӕр ӕвзыгъд уыд, йӕ уагахаст цӕвиттойнаг, уымӕ гӕсгӕ уарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Райдианы скъолайы ахуыр кодта Сатихъары хъӕуы, уый фӕстӕ та Ксуисы астӕуккаг скъолайы. Нӕ фыд уыди райдиан скъолайы къухдариуӕггӕнӕг, мӕ иуылдӕр фондз хойӕ цыдыстӕм фыццаг-иу нӕ фыды къухмӕ цыппӕрӕм къласы онг. Стӕй-иу уӕд уыдис тынг хорз скъола, Ксуисы астӕуккаг скъоламӕ-иу стӕй цыппӕрӕм къласы фӕстӕ уырдӕм ацыдысты Сатихъары фӕсивӕд дӕр, чи-иу Хелцуайы дӕр скъола уыдис, Дменисы дӕр. Фӕлӕ мах фыццаг цыдыстӕм нӕ фыды къухмӕ-иу цыдыстӕм скъоламӕ. Мӕ-иу стӕй ацыдыстӕм Ксуисы скъоламӕ, райдиан скъолайы фӕстӕ. Ӕмӕ. Скъолайы нын нӕ фыд бынтондӕр нӕ не взӕрста донмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сты. Афтӕ нӕм домдта ахуыр кӕнын, архайын, кусын. Иннӕтӕй куыд домдта афтӕ, уӕлдай йын нӕ уыдис. Стӕй куы скъоламӕ куы рацыдтӕн, уӕд уым абоны онг дӕр сӕ хъуыды кӕнын мӕ ахуыргӕнджыты ӕвзагмӕ уарзондзинад мын уыдон сывзӕрын кодтой. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ дзы уыди. Абон ахӕм размӕдзыд скъола нӕ зонын, нӕ зонын ӕдӕ дугӕн. Лингафонный кълас нын уыди гӕрыстӕмӕй. Мӕ ирон ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Роза Ясоны чызг нӕ къласгӕс дӕр уыдис, тынг ӕй хъуыды кӕнын. Ӕмӕ уӕды дуджы ахуыргӕнӕг афтӕ уыдис, цыма ахуыргӕнӕг у мӕнӕ дзуар. Мӕм хъӕуы кувын, цавӕрдӕр мӕнӕ арвӕй ӕрхызтис мӕ йӕ хъуамӕ фӕзмай алцӕмӕй дӕр. Уӕд ахуыргӕнӕгӕн стыр кад уыдис. Ӕмӕ цы фӕзмыдтам, мӕнӕ саманиратӕ цы сты, уыдон, сӕ конд, се сныхас тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыдис. Афтӕ ма уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Венера Семеновна, абон дӕр ма йыл амбӕлын. Уӕд мӕм кастис мӕнӕ уӕздандзинад ӕмӕ сылгоймагдзинады эталон куыд уа, уый. Мӕ мын уырыссаг ӕвзаг тынг бауарзын кодта. Ӕз ӕгӕрыстӕмӕй уырыссӕгтӕй дӕр никӕй федтон ӕмӕ йӕм ахӕм ахӕм хорз мӕ профессионалонӕй зона уырыссаг литературон традицитӕ ӕмӕ сӕфтӕ бацамона. Тынг, тынг хорз ахуыргӕнӕг уыдис. Къласы та уыдыстӕм, хӕццӕ-иу цыдыстӕм дменисӕгтӕ, Сатихъарӕй цалдӕр хъӕуӕй уыцы скъоламӕ ӕмӕ тынг алыгъуызӕттӕ уыдыстӕм. Ӕвдӕм къласы онг дзы фӕахуыр кодтон. Мӕстӕй райдыдта гуырдзиаг-ирон конфликт. Ӕмӕ скъола йӕхӕдӕг дӕр дыууӕ секторыл дих кодта. Иу сектор дзы уыдис ирон сектор, иннӕ гуырдзиаг сектормӕ. Уыцы уыцы ӕнӕуынондзинад фыццаг фӕзындис сывӕллӕттыл дӕр. Ӕвиппайды сыл фӕзынд. Сывӕллон ӕнӕхин у ӕмӕ йыл ӕмӕ куыддӕр ирон сывӕллӕттӕ ӕмӕ гуырдзиӕгты хсӕн, цыма мӕнӕ не хсӕн цыдӕр марг исчи ныккодта, хъӕстӕдзинад афтӕ систы. Ӕмӕ сектор, дыууӕ сектор кӕд иу уыдысты, уӕд куыддӕр уыцы конфликттӕ райдыдтой, уыцы проблемӕ райдыдта гуырдзымӕ Иры хсӕн, афтӕ уыцы ахизӕн рахгӕдтой, самадтой йӕ. Фӕлӕ уӕддӕр-иу скъолайы кӕрты фембӕлдыстӕм, мӕ-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзийӕн куы фидис, куы сывӕллӕттӕ куыд ставтӕ, уыдис уыцы моменттӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнджыты уый тынг тынг зын сын уыд ахуыргӕнджытӕн, зӕгъгӕ, кӕцы сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ уже националон ӕгъдауӕй кӕрӕдзи дих кӕнынц. Уыдон нын-иу фидис кодтой, мӕнӕ сымах афтӕ ирӕттӕ, цыдӕртӕ нын-иу дзырдтой, мах дӕр сын-иу цыдӕр ӕвзӕртӕ дзырдтам. Иу дзырдӕй, нӕуӕдз фыццӕгӕм аз ӕви нӕуӕдзӕм аз уыди, нӕ хъуыды кӕнын хорз, фӕлӕ зымӕджы каникултӕ куы райдыдтой, уыдонмӕ уыдысты нӕ фӕстаг каникултӕ, стӕй уыцы скъоламӕ нал бацыдыстӕм, нӕ уый дӕр скъола тӕккӕ дӕр арӕныл уыдис, Гуырдзымӕ Иры арӕныл, ӕмӕ стӕй нал бацыдыстӕм. Горӕтмӕ рацыдтӕн, ӕвдӕм скъолайы дӕр ахуыр кодтон ӕмӕ куыд ма загътон, афтӕмӕй уыйбӕрц размӕдзыд скъола уыдис мӕ нын ӕвдӕм скъолайы иу мӕнмӕ гӕсгӕ Дубинина уыди, ӕмӕ уырыссаг ахуыргӕнӕг уырыссаг литературӕ нын дӕтта ӕмӕ мыл иу дис кодта. Кӕм дам ахуыр кодтай? Горӕты сывӕллӕттӕ дӕр дам уырыссаг литературӕ афтӕ нӕ хорз нӕ зонынц мӕ дам афтӕ хорз ӕвзаг нӕ зонынц мӕ Мӕ уӕд бамбӕрстон цӕгӕйдӕр, куыд профессионалон ахуыргӕнджытӕ нын уыдис, мӕ советон ахуырады системӕ куыд фидар уыдис. Уый фӕстӕ стӕй ӕвдӕм скъолайы дӕр ацахуыр кодтон, стӕй дуг ноджы зӕххын къуыстытӕ уыдис уӕд дӕр, стӕй нӕуӕдз дыккӕгӕм азы тынг сцырын ис ацы конфликт. Нӕ бинонтыл, мӕ мады цӕгатыл стыр зиӕнттӕ ӕрцыдис, сӕ хӕдзӕрттӕ сын басыгътой, мӕ мады фыды амардтой йӕ хӕдзары. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мыл куыд сабийы психикӕйыл, афтӕ тынг бандӕвта. Мӕ мады фыды федтон, куыд ӕй амардтой, ме цытӕ бакодтой, мӕ мыл уый мӕ сомбоны цардыл стӕй тынг стыр фӕд ныууагъта. Иу дзырдӕй, скъола фӕдӕн стӕм скъолайы афтӕ тынг уӕззау дуг уыди, афтӕмӕй йӕ тыхамӕлттӕй куыддӕрты блокадон Цхинвалы. Мӕ сабибонтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынӕй ис схонӕн сабибонтӕ, фӕлӕ уӕддӕр куыд нӕ бон уыд, афтӕ фӕрӕзтам мӕ цардыстӕм. Зӕлинӕ кӕд йӕхӕдӕг дӕр нӕма ӕмбӕрста, уӕддӕр йӕ чысыл зӕрдӕйы цырынӕй-цырындӕр кодта сфӕлдыстадон цӕхӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта скъолайы хистӕр кълӕсты ма куы ахуыр кодта, уӕд. Ӕвзонг чызгӕн йӕ зӕрдӕ дзырдта аивадимӕ дӕр. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстон иу 14 азоныл куы цыдис, уӕд. Уыдысты мын уарзондзинадыл. Фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мӕмӕ гӕсгӕ уырыссаг ӕвзагыл ныффыстон. Ӕмӕ ӕцӕгӕн алы поэт кӕнӕ сфӕлдыстадон адӕймаг куыд у, афтӕ ӕз дӕр нӕ хъуыды кодтон, мӕнӕ сомбон цыдӕр уыдзысты, фыссын мӕм цыд мӕ фыстон. Хъуыды сыл нӕ кодтон. Рӕгмӕ сӕм ӕрдардтон мӕ хъус, хадон мӕнӕ цыдӕр аргъ сын кӕй куыд литературон уацмыс, афтӕ тынг рӕгмӕ. Науӕд ӕвдӕм азы фыццаг хатт ныммыхуыр кодтон ме мдзӕвгӕтӕ Фидиуӕджы. Уый дӕр кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕнӕ актриса Быценты Циснари нӕхион у, мӕ сӕм уый ӕрдардта йӕ хъусмӕ мын уый загъта, зӕгъгӕ, ацы чызгмӕ цыдӕр цавӕрдӕр курдиат ис, мӕ йын ӕй кусыныл хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр дӕр фысса. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Залинӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд нӕ горӕты музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ та ам дӕр фӕбӕрӕг ахуырмӕ йе взыгъддзинад. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕддӕр нӕма уыдис тынг уӕззау дуг Хуссар Ирыстонӕн. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр мӕ ныййарджытӕн, нӕдӕр уыцы фадӕттӕ нӕма паддзахадмӕ нӕ уыд мӕ фӕсивӕд арвитой кӕдӕмдӕр ахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ уал куыд музыкалон ӕгъдауӕй уыдыстӕм тынг ӕвзыгъд, афтӕ уал мӕ мӕ хистӕр хоты фӕдыл ӕз дӕр бацыдтӕн музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ, вокалон хайадмӕ. Заргӕ дӕр хорз кодтам, музыкалон ӕгъдауӕй тынг ӕвзыгъд уыдыстӕм. Мӕ ахуыргӕнӕг уыдис Ломидзе Мзия Дмитриевна. Дзӕнӕты бадинаг дыууӕ азы размӕ фӕхъуыдис, тынг хорз адӕймаг уыдис. Уый мемӕ фӕкуыста. Загъта мын, зӕгъгӕ, дӕ хъӕлӕс, зӕгъгӕ, у драматическая сопрано. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис зарын дӕр, фӕлӕ фӕлӕ уӕддӕр мӕм иу цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис, цыдӕр мӕм цыдӕр мӕм афтӕ каст, мӕ професси ӕндӕр уыдзӕнис, хатыдтӕн ӕй. Интуиция мын тынг размӕдзыд уыд, мӕ хатыдтӕн, ома цыдӕр мӕ сомбон ӕндӕр уыдзынӕн. Мӕ уым музыкалон ахуыргӕнӕндоны куы ахуыр кодтон, уӕд сарӕзтам цавӕрдӕр музыкалон къорд. Фыстам-иу цавӕрдӕр уӕды рӕстӕджы видеоклиптӕ, зарджытӕ. Активон цард кодтам. Мӕхи мдзӕвгӕтыл дӕр мын цалдӕр зарӕгы ис, заргӕ дӕр сӕ кодтой. Ныртӕккӕ дӕр мӕм арӕх фӕзыны байдахӕм музӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ ныффыссон. Училище каст фӕуыны фӕстӕ зонындзинӕдтӕм тырнӕг чызг йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны университеты ирон-персайнаг ӕвзаджы факультеты. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты, фӕзындис иу рӕстӕджы факультет ирон персайнаг ӕвзаджы филологийы факультет, ӕмӕ мӕ уый тынг бацымыдис кодта. Ӕмӕ рагӕй мын уыдис уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ирон адӕм цыдӕр кӕнынц, ирон ӕвзаг куыддӕр йӕ бынаты нал ис, стӕй ацы конфликты фӕстӕмӕ мын рагӕй уыд уыцы бӕллиц, ӕмӕ ӕз цыдӕр хъуамӕ саразон мӕ адӕмӕн, ме взагӕн, уымӕн мӕ наци фыццаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзагӕй наци сты, мӕ культурӕйӕн. Ӕмӕ бацыдтӕн уыцы факультетмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Бынтон нӕ экзаментӕ нӕ ӕндӕрӕй мӕ сбадын кодтой, уым куыддӕр ссыдтӕн, афтӕ ме мдзӕвгӕтӕ дӕр мын ракуырдтой. Битарты Зоя мын сӕм ӕркастис мӕ загъта, ацу ма ахуыр кӕ. Мах дӕ хуызӕтты, зӕгъгӕ, цырагъы рухсӕй агурӕм. Ӕмӕ уым ахуыр кӕнын куы райдыдтон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ме мдзӕвгӕтӕм дӕр мын сӕ хъус ӕрдардтой. Стӕй мӕхӕдӕг дӕр тынг стыр цымыдис мын уыдис ахуыр кӕнын, ирон ӕвзаджы истори сахуыр кӕнын, йӕ зӕронд формӕтӕ ӕмӕ персайнаг ӕвзагимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕввахс сты. Ӕмӕ стыр цымыдис мӕхицӕй ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн ӕмӕ мын фӕзындис цавӕрдӕр аналитикон зондахаст. Ӕвзаджы проблемӕтӕ мӕ тынг райдыдтой цымыдис кӕнын. Ӕмӕ йӕ уым мӕ лектортӕ дӕр фӕхатыдысты, кӕй мын ис мӕнӕ аналитическое мышление кӕй фӕхонынц, уый. Ӕмӕ мын загътой, ома дӕуӕн хорз уаид ӕмӕ зонадон куыст куы кӕнис. Ӕмӕ ма куы ахуыр кодтон, уӕддӕр иу цавӕрдӕр фарстатӕ мӕм-иу куы сывзӕрд, уӕд-иу ахуыргӕнджыты ртымбыл кодтон уым лекторты. Дзӕнӕты бадинаг Бубулка Георгиевна ӕмӕ иннӕ кафедрӕйы кусджыты ӕмӕ сӕ иу фарстон, мӕнӕ хай ирон ӕвзаджы ис, мӕ персагы дӕр и, мӕ ма иннӕ ирайнаг ӕвзӕгты дӕр и, мӕ цы у, цӕмӕн афтӕ у, мӕ йын цы саразӕм. Мӕ йӕ уӕд ахуыргӕнджытӕ бирӕтӕ бамбӕрстой, ома цыдӕр ӕм и зонадон хъуыдыкӕнынад ис ацы студентмӕ ӕмӕ мыл уӕд райдыдтой кусын, цӕмӕй мӕ саразой сомбоны зонадон кусӕг. Мӕ поэтикон курдиатмӕ дӕр мын сӕ хъус дардтой, уӕлдайдӕр Битарты Зоя. Кӕмдӕриддӕр-иу бӕрӕгбон уыди, кӕмдӕриддӕр цыдӕр мадзал уыдис, йӕ разӕй мӕ-иу акодта. Ӕмӕ Къостайы бонтӕ уыдаиккой уырдӕм дӕр, Къостайыл дӕр мын уыдис ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ мӕ-иу акодта. Искуыдӕм-иу куы цыдис, уӕддӕр иуыл дӕр нӕ кодта, йӕ фӕстӕ размӕ нӕ кодта. Ӕмӕ йӕ уӕд бамбӕрстон, кӕй у мӕ бон цыдӕртӕ поэзийы дӕр кӕй рӕзын, уый. Мӕ сомбон мӕ бон кӕй у ӕмӕ хуыздӕр фыссон, кӕй рӕзтӕн, уый хатыдтӕн. Мӕ уым тынг стыр ахъаз мын фӕцис мӕ хистӕр, мӕ хистӕрты, мӕ ахуыргӕнджыты хайбавӕрд уыцы хъуыддаджы, кӕй мыл баууӕндыдысты, ома мӕм цавӕрдӕр потенциал ис. Бӕллиццаг диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд бацыд кусынмӕ зонад-иртасӕн институтмӕ зонадон кусӕгӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет каст куы фӕдӕн, сырх дипломыл ӕй фӕдӕн каст, уӕд иу аз дӕр нӕ баззадтӕн. Афтӕ уал фыццаг бакуыстон уӕды ректор Кокойты Таймураз энциклопеди арӕзта. Фӕндзӕм курсы студенткӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕм бахатыдис ӕххуысмӕ. Ӕмӕ ӕз уӕд мӕхиуыл фенӕуӕгтӕн зӕнӕс цы зонын, уый уӕртӕ ахуыр лӕгмӕ. Фӕлӕ мӕм фӕдзырдта ӕмӕ уыимӕ уыцы энциклопедийыл акуыстон. Мӕ мын уый стыр фӕлтӕрддзинад радта. Мӕ йӕ бамбӕрстон, кӕй мӕм ис уыйас тых ӕмӕ потенциал ӕмӕ сомбоны ӕвзагзонынады цыдӕр бакусон зонадон ӕгъдауӕй. Стӕй 2015 азы кӕд нӕ рӕдийын, уӕд бацыдтӕн кусынмӕ зонадон зонад-иртасӕн институтмӕ нӕхимӕ ӕмӕ уым райдыдтон кусын зонадон кусӕгӕй. Ӕмӕ уый фӕстӕ кӕмдӕр иу дыууӕ азы фӕстӕ мӕ арвыстой институт Мӕскуымӕ стажировкӕмӕ, афӕдзон стажировкӕмӕ мӕ арвыстой. Мӕнӕ дзӕнӕты бадинаг Абайты Васо кӕм куыста, уырдӕм, ирайнаг ӕвзӕгты сектормӕ. Мӕ уый мӕнӕн стыр ӕххуыс у, стыр ӕххуыс фӕцис. Мӕ абоны куысты дӕр кӕд куыд лингвист, афтӕ истытӕ базыдтон, ӕд фылдӕр у. Адӕймагӕн ӕрдзӕй цы курдиат фӕлӕвар у, фӕхъӕуы кусын, цырын кӕнын ӕмӕ дзы цӕстуарзонӕй адӕмы зӕрдӕтӕ срухс кӕнын. Йе мцахъхъӕнтимӕ абаргӕйӕ, Залин ӕндӕргъуызон уыдта ӕрдзы нывтӕ. Арфдӕр ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕнкъардта алцыдӕр, дидины рӕсугъддзинад, хӕхты бӕрзӕндты алӕмӕтон, химӕлвасгӕ тых, ӕнахуыр уӕлтӕмӕнтӕ, эмоцитӕ гуырдысты йе взонг зӕрдӕйы ӕмӕ архайдта гӕххӕтмӕ сӕ рахӕссыныл. Мӕ сабибонты бӕрӕг уыдис цавӕрдӕр сфӕлдыстадон гоймагмӕ кӕй рӕзы. Мӕ мад дӕр мын йӕ бон арӕх фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, дам-иу бынтон чысылӕй дыккаг уӕладзыг ӕхсӕв-иу уым уыдыстӕм мӕ мадимӕ мӕ, зӕгъгӕ-иу мын куы сбон ис, уӕд мын-иу дзырдтай ӕмдзӕвгӕтӕ, дам, дын радзурон мӕ мадӕн. Хсӕв дӕр мӕнӕ мӕйрухсы, дам, дын иу цавӕрдӕр романтикон зӕрдӕйы уаг уыди, сен сывӕллоныдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ, дам, мын-иу дуне ӕмдзӕвгӕтӕ фӕдзырдта уӕддӕр. Тынг уарзтон ӕрдзы фӕзындтӕ сабийӕ дӕр, тынг мыл ӕндӕвта ӕрдз, нӕ йӕ зонын, цы мын сывзӕрын кодта мӕ уды ахӕм сомбоны сфӕлдыстадон гоймаджы миниуджытӕ, фӕлӕ мӕ гыццылӕй дӕр тынг уарзтон цавӕрдӕр ӕрдз, ӕрдзы фӕзындтӕ, арвмӕ кӕсын, ӕрдз куыд ивы, уымӕ кӕсын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ йӕ зонын, ӕрдзмӕ ӕввахс кӕй цардыстӕм, уый мыл бандӕвта ӕви афтӕ генетикон ӕгъдауӕй йӕ рахастон. Фӕлӕ мыл чысылӕй дӕр зындис, кӕй уыдзынӕн сфӕлдыстадон адӕймаг. Бинонтӕ ацы дзырд ис уарзты мӕ хиӕмбарынад, ныфс ӕмӕ ӕнцойад, фӕллой ӕмӕ кад. Сылгоймаг вӕййы ныййарӕг мад, кӕстӕртӕ хъомылгӕнӕг, бинонты ӕнгомгӕнӕг. Уыцы хорз миниуджытӕй ӕппӕтӕй дӕр Хуыцау хайджын фӕкодта Зӕлинӕйы. Йӕ цардӕмбалимӕ схъомыл кодтой дыууӕ хъӕбулы. Ирон адӕм сты традиционалон ӕхсӕнад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сылгоймагӕн нӕм йӕхи функцитӕ, нӕлгоймагӕн йӕхи функцитӕ, ӕмӕ сылгоймагӕн ӕддӕр зонадон куыст дӕр, ӕхсӕнадон куыст дӕр зындӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ сылгоймагыл бирӕ уӕз ис хӕдзары, бинонты, ӕмӕ уӕддӕр мын Хуыцауӕй уыйас тых лӕвӕрд ис, ӕмӕ мын бинонтӕ ис, ӕмӕ фыццаг скодтон бинонтӕ ӕмӕ мӕ сывӕллӕтты схъомыл кодтон, стӕй та райдыдтон зонадон куыст, культурон куыст, стӕй мӕнӕ литературӕйы дӕр. Куыддӕр мын, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дӕтты уыцы тыхмӕ алцӕуыл дӕр ӕххӕссон, уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ сывӕллон схъомыл кодтон, стыр бинонтӕ ис мӕ сӕры хицауӕн дӕр, уырдӕм дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕсын хъӕуы. Нӕ мӕ рох кӕны, ирон сылгоймаг кӕй дӕн, бинонтӕм дӕр мӕ кӕсын кӕй хъӕуы. Мӕстӕй уарзын уыцы зонадон куыст уӕлдай ма мын ис тынг бирӕ хоббитӕ. Уыдон сты мӕнӕ нӕ ӕрдзмӕ бон нӕу, хъуамӕ зӕхмӕ бавналон, хъуамӕ дзы цыдӕр саразон, бакусон мӕ хъӕумӕ куы нӕ ацӕуон, уӕд мӕ бон нӕу. Ерын ӕз мӕ бинонтӕй стыр бузныг дӕн ӕмӕ ӕз мӕ куысты фӕстӕ тынг бирӕ рӕстӕг хардз кӕнын. Мӕ алы ирон нӕлгоймаджы уый нӕ бафӕнддзӕн мӕ йӕ сӕры хицау цасдӕр ӕддӕуа мӕ кӕдӕмдӕр ацӕуа. Ӕз мӕ бинонтӕй стыр бузныг дӕн ӕмӕ мӕ кӕй ӕмбарынц. Сывӕллӕттӕ мын ис чызг ӕмӕ лӕппу. Сӕхӕдӕг дӕр ныр хъомыл сты. Иумӕ ссӕдз мӕ чызгыл цӕуы, стӕсоз мӕ лӕппуйыл. Ӕмӕ уыдон дӕр куыддӕр мӕ ӕмбарынц. Аивадырдӕм сӕ ӕлвӕстон куыддӕр, фӕлӕ нӕма сӕм нӕ рахатыдтӕн ӕмӕ сӕм аивадырдӕм цавӕрдӕр миниуджытӕ сӕм ис, кӕцытӕ аивадырдӕм, фӕлӕ нӕуи хорз адӕймӕгтӕй схъомыл сты, уый дӕр тынг тынг ӕхсызгон мын у. Дӕ фыст дын куы ӕмбарой, кӕмӕн ӕй фыссыс, уыдон, уӕд уый у фыссӕджы иуыл стырдӕр ӕнтыст. Уыцы ӕнтыст цасдӕрбӕрцӕй бафтыд Зӕлинӕйы къухты. Уый ӕмрӕнхъ архайы ӕмӕ кусы ирон ӕвзаджы размӕцыдыл дӕр, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ фылдӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Цы фӕдӕ аив дзырд, цы фӕдӕ? Дӕ фарн цӕмӕн ныууагъта мах? Дӕ тых куы фӕлдӕхта къӕдзӕхтӕ, дӕ ныфс цӕугӕ мӕсыг, гӕнах. Цы удтӕ бавӕрдтой фыдӕлтӕ, бырсгӕ фсадау, дӕ кад нӕргӕ. Сӕрдыгон уддзӕфау дӕ зӕлтӕ, ӕнустӕм хъусин ӕз бӕргӕ. Лӕджы ды ахоныс ды мифтӕм, дӕ фӕрцы Нарты дуне гом. Куыд тох кодтой стӕрты скъифтӕ, фӕдзурыс махӕн ды бӕстон. Аланты карды взаг, цы фӕдӕ, цы бӕстыл агурӕм ныр дӕу? О Уастырджи, ныббар нӕ рӕдыд, фӕлӕ нын баринаг дӕр нӕу.